Ini pasport normal. Semua orang Malaysia boleh memiliki. Dan manakala pasport warna biru ni harga dia RM10 sahaja. Kedua, disiplin. Pelancong kita sangat berdisiplin. I ever thought to drop my Malaysian citizenship. Pertama, sebab I'm very patriotic lah. Oh hai, oh halo, hai teman-teman, apa kabar kalian? Jumpa lagi di channel Misari. Semoga kalian yang menonton video ini tetap dalam keadaan baik-baik saja, tetap semangat dan selalu berpikiran positif. Oke, nah kalau kita berpergian ke luar negara, satu benda yang wajib harus kita punya yaitu paspor. Nah kalau paspor Malaysia itu berwarna merah ya teman-teman. Yang di sini sudah punya paspor ke? Tahu tak korang? Paspor Malaysia adalah salah satu di antaranya yang terkuat di dunia. Nah, apa gunanya punya paspor terkuat di dunia? Nah, salah satunya bebas visa ke banyak negara ya. Nah, itu ya teman-teman. Biasanya kalau kita mau ke negara lain, kita harus apply visa kan. Kadang juga ada yang ditolak. Keuntungannya kalau kita mempunyai paspor dengan terkuat di dunia. Contohnya salah satunya adalah Malaysia. Misari mau reasenkan dan jelaskan tentang itu. Tapi sebelum lanjut ke videonya, buat kalian jangan lupa ya untuk klik tombol subscribe-nya, tanda kalian support Sari, supaya Sari lebih semangat lagi buat konten yang lebih menarik setiap harinya. Oke, tanpa lama-lama lagi, kita tengok video yang satu ini ya. Cium. Pasport yang saya pernah pegang ni merupakan antara pasport yang terkuat di dunia. Tahun ni, pasport Malaysia terletak pada ranking ke-9 dunia dan ke-4 di Asia. Wow, hebatnya. Yang ke-9 di dunia dan ke-4 di Asia ya. Wow, sangat hebat ya daripada mengalahkan negara-negara yang lainnya. Wah, kira-kira kenapa ya? Ya, maksudnya kita boleh pergi ke kebanyakan negara tanpa keperluan visa. Dan ini merupakan satu kenikmatan yang tak ada pada semua negara. Terutamanya kalau kita nak bercakap dalam konteks negara majoriti orang Islam. Korang sendiri pun tahu kan betapa susahnya nak buat visa. Kena hantar dokumen, lepas tu nak melayan dengan kerenah staf kedutaan. Itu belum lagi kalau kita punya visa tu kena reject. Kan satu hal. Jadi kalau kita tak perlukan visa, esok nak pergi ke Bulgaria, hari ni kita boleh beli tiket kapal terbang, terus pergi. Tak payah nak pening-pening kepala dah. Antara faktor utama kenapa kita boleh masuk ke kebanyakan negara, terutamanya Eropah, tanpa visa adalah disebabkan diplomasi kita yang kuat. Yang kedua, disiplin. Pelancong kita sangat berdisiplin. Dan yang ketiga, kita ada rekod bersih. Dari segi jenayah antarabangsa dan sebagainya, kita tak seteruk negara-negara yang lain. Jadi orang rasa selesa dengan kemasukan kita punya pelancong. Oleh itu, jom, kalau pasport kita ni dah kuat, ayuh kita bina ekonomi kita, kita fokus pada teknologi dan sains supaya kita pun boleh jadi sehebat ranking pasport kita. Hebat. Good job. Tuan ini sudah bagi tahu ya beberapa faktor kenapa Malaysia yang dipilih menjadi paspor terkuat di dunia, yang ke-9 tadi di dunia dan ke-4 di Asia ya teman-teman. Wow, mantap sekali. Apalagi di golongan negara Islam ya. Memang ya teman-teman, ada juga beberapa negara yang susah ya orang untuk masuk, juga beberapa negara yang susah ya bila daripada negara Islam ya. Contohnya itu Sari ada pernah dengar satu cerita, ustadz daripada Indonesia mau pergi ke negara luar, kemana ya, ke Eropa sana lah ya, sangat dipersulit ya teman-teman. Itu juga ya agak sulit lah ya. Tapi kalau Malaysia ada juga tadi katanya kalau kita mau ke Bulgaria, kalau punya paspor Malaysia saja tak perlu apply visa, langsung besok beli tiket langsung berangkat ya. Kan negara lain yang mungkin paspornya itu belum kuat lagi ya mesti apply visa juga ya. Itu pun
perlu beberapa lama. Kalau di accept oke juga, kalau di reject kena tolak kan susah lah ya, mau apply lagi. Nah, itulah salah satu di antaranya. Faktor yang kedua adalah disiplin daripada pelancong-pelancong Malaysia ya. Jarang sekali berita terdengar pelancong Malaysia itu kalau ke negara luar itu buat hal ya. Tak pernah lah Sari dengar ya. Tapi kalau orang Malaysia kalau mau melancong, mereka akan melancong saja. Memang lah ya, sifat orang Malaysia juga ke mana-mana pun juga dibawa adabnya kan teman-teman. Itu juga salah satu faktor membuat rekod bersih ya, daripada pelancong-pelancong yang datang ke negara tersebut, mereka mengikuti peraturan-peraturan di negara tersebut. Jadi itu juga salah satu faktornya. Dan baru Sari tahu juga salah satu faktornya daripada orang-orangnya ya, ke negara tersebut mereka ikut peraturannya, bukan buat macam di negara sendiri. Macam itulah yang bagus kan, barulah dipandang dunia. Tapi sehari ada terjumpa satu video, abang itu memegang paspor itu macam serupa paspor itu, tapi color biru. Nah, kira-kira apa ya teman-teman? Tapi sepertinya di depannya itu macam paspor. Tapi oke lah ya, tanpa lama-lama lagi kita tengok dulu penjelasan abang yang satu ini. Cium. Kenapa ada Malaysia pasport biru ada lak merah je? Okey, mari kami tunjuk ya supaya terang, jelas dan lebih bersuluh. Okey. Ini pasport normal. Semua orang Malaysia boleh memiliki pasport ni, boleh keluar negara yang di negara-negara yang dibenarkan. Jadi macam Malaysia ni banyaklah negara yang dibenarkan. Dan manakala pasport warna biru ni kita panggil sebagai pas sempadan. Kita tak panggil pasport. Dia tulis itu pas sempadan dan juga border pass lah bahasa orang putih. Lepas tu pas sempadan ini hanya boleh dikeluarkan kepada orang yang beralamat di negeri Perlis, Kedah, Kelantan dan juga Perak Utara sahaja. Selain daripada negeri ini tak boleh. Okey, sebab nama pun pas sempadan, of course lah dekat sempadan. Takkan nak pergi bagi dekat orang Sapoh pula, jauh mana halau tu. Lepas tu dalam ni dia tulis sendiri. Hak mana buta huruf tu tak tahulah. Dia tulis sini harga dia RM10 sahaja. Okey, boleh tahan selama 1 tahun. Selepas 1 tahun dia dah expired, maka hampa kena buat yang lain lah. Okey, so bahagian mana saja yang hampa boleh pi? Dia ada peta dalam ni. Hak mana yang geography field tu? Sadaqallahul azim lah. Tapi kami cerita pi lah, kesian hampa kan. So dekat sini dia tulis pas sempadan ni hampa boleh pi sampai ke kawasan Satun, Songkla, Patani, Yala dan juga Nalatiwat. Manakala kalau lah orang yang daripada Thailand mau masuk Malaysia pula, dia boleh pergi sampai tu Perlis, Kedah, Perak Selatan dan juga Kelantan. Okey, ini pas sempadan. Ya, harga dia RM10 saja, RM10 saja ni. Ini pasport pun boleh. Tak ada tanya pula kena pakai border pass saja ke? Tak boleh pakai pasport ke? Pasport boleh masuk, border pass boleh masuk dengan syarat hang mai daripada negeri Perlis, Kedah, Perak Utara dan Kelantan. Semoga menjawab soalan. Terima kasih. Good job. Oke teman-teman, nah ini adalah salah satu informasi yang baru juga Sari dapatkan ya. Nah tadi itu adalah macam serupa paspor, tapi itu adalah pas sempadan ya. Kalau mau pergi Thailand, boleh gunakan pas sempadan itu juga. Kalau mau pakai paspor juga, tak apa ya. Oke, hanya negeri-negeri yang tertentu saja yang boleh mendapatkan border pass itu. Oke, jadi kalau keluar negara lain ya tetap juga ya gunakan paspor yang macam biasa kalau merah itu. Juga Sari baru tahu ya teman-teman. Nah kalau kalian ada yang dah punya ke pas sempadan ataupun border pass ini, boleh komen di bawah ya.
Dan satu lagi ya, yang dulu Sari juga pernah review juga paspor Malaysia dan juga paspor Indonesia itu di channel Sari Ting Ting. Kalau kalian mau tengok videonya, boleh tengok di channel Sari Ting Ting. Nanti Sari akan buat linknya di description box. Nah, satu lagi informasi buat kalian yang baru tahu ini, Malaysia boleh ke mana-mana negara dan ada beberapa negara tertentu yang bebas visa. Satu saja negara yang tak boleh rakyat Malaysia pergi ya, datangi. Nah, ada juga tertulis di paspor itu ya teman-teman. Di depannya itu ada tulisan dekat bawah itu, boleh pergi ke negara-negara manapun kecuali Israel ya. Nah, itu hari juga Sari ada pernah lihat salah satu vlogger ya, yang terkenal juga, Nas Daily kalau tak silap, dia pergi ke Malaysia ini. Dia setahu Sari adalah kewarganegaraan Israel, tapi dia karena mau teringin sangat pergi datang ke Malaysia ini, karena pakai paspor Israel itu tak boleh masuk ke sini karena memang sudah ditutup ya, dilarang masuk. Orang Malaysia datang ke sana dilarang, orang sana pun datang ke Malaysia dilarang ya teman-teman. Kan guna paspor Israel ya. Dia ada beli paspor daripada negara mana lah itulah ya, Sari lupa. Dengan paspor itu yang bukan Israel, dia baru boleh masuk ke Malaysia teman-teman. Satu lagi Sari ada video yang mau kita reaksikan, dan buat video ini sebagai informasi saja. Wow, bangga juga ya jadi rakyat Malaysia ya, boleh bebas visa ke mana-mana negara, ke banyak negara yang ada di dunia ini. Kalau kita kan biasanya mau apply lagi visa ya, menunggu juga beberapa bulan baru kena accept kan. Ternyata Malaysia lebih senang ya teman-teman. Itu juga salah satu gunanya hubungan baik negara ya, antar negara, dan juga orang-orangnya juga di sini karena ya semuanya baik-baik, jaga adab, jadi dipandang oleh dunia ya, pandang orang positif ya negara kita. Jangan kita macam barbar sebagai netizen juga macam menulis dalam komentar pun agak ada sedikit tak tahu cakap macam itu. Jadi orang pandang kita, negara luar boleh juga tengok kita itu sebagai kurang sopan. Jadi jaga adab juga ya walaupun di sosial media. Nah, itu juga salah satu contoh ya negara luar melihat kita. Hari kita ada cerita pasal Malaysian passport boleh apply frequent traveller untuk ke UK kan. Hari ni kita cerita lagi tentang pasport Malaysia, tentang betapa kuatnya pasport negara kita tu. Tapi disclaimer awal, video ni bukan untuk menunjuk-nunjuk. Ayah buat video ni for educational purpose sebab ramai adik-adik kita yang tengok MX Studio ni. Mungkin knowledge tentang Malaysian passport ni belum sampai lagi ke pengetahuan diorang. Untuk pengetahuan semua, pasport Malaysia adalah antara pasport terbaik dalam dunia. Sehingga April 2021, pasport Malaysia berada di tangga ke-13 dengan free visa ke 179 buah negara. Nah, ini 2021 videonya yang ke-13. Sangat cepat ya. Tadi itu video abang itu tahun 2022 akhir itu sudah tingkat ke-9 lah ya. Wah, mantap ya. Okey. Punyalah kuatnya pasport kita ni sampai mengalahkan pasport UAE, Hong Kong dan juga Croatia. Maknanya kita ni kalau nak travel ke most countries atas planet bumi ni, tak perlu susah-susah nak apply visa macam warga negara lain. Serta negara punyalah susah nak ke negara lain sebab kena apply visa. Dah lah apply kena bayar, kena tunggu lama. Kadang tu kena reject pula tu. Duit pun tak dapat balik. Yang paling best pasal pasport Malaysia ni, boleh masuk ke Schengen area free selama 3 bulan. Schengen area ni area yang merangkumi kebanyakan negara-negara EU yang mana tidak ada border di antara negara-negara ni. Contoh mudah, korang masuk ke Netherlands, lepas tu korang sambung ke Belgium, sambung ke Liechtenstein, ke France, ke Swiss, Jerman, Austria, Republik Czech, sampailah ke Poland tanpa perlu pun berhenti di mana-mana border untuk cop pasport. Sampai macam tu sekali kita boleh travel dengan pasport Malaysia ni. Dalam dunia ni ada beberapa negara je yang dapat full free access ke Schengen area ni, termasuklah Malaysia. Privilege ni tak banyak negara dapat. Sebab itulah kalau korang ke negara Arab atau Middle East, kadang-kadang tu korang akan jumpa dengan rakyat diorang yang sangat jealous dengan pasport Malaysia. Kadang tu diorang punya pasport lebih tebal daripada pasport kita. Tebal tu bukan sebab apa, sebab banyak tampalan visa dalam tu. Diorang nak ke negara ni kena apply visa, nak ke negara tu kena apply visa. Banyak masa terbuang. Tapi Malaysians pergi je ke border negara tu, cop pasport dan terus boleh masuk. Kalau korang tengok pasport Malaysia yang memang kaki travel, pasport dia nipis je. Tapi bila buka,
Cop dia, ya abah kau. Penuh dari muka depan sampailah ke belakang sampai tak cukup muka surat. Ya. Okey, ni pasport ayah sebagai contoh. Oh, okey. Cop, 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 Wah. cop, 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 Traveler ya. cop, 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 cop. Langsung tak ada tampalan stiker visa kat dalam ni. Betapa senangnya kita sebagai rakyat Malaysia untuk travel pusing dunia. Sekali lagi, ayah tunjuk ni bukan nak belagak ya. Sebab ayah tahu ramai je di luar sana yang lebih berpengalaman pusing dunia berbanding ayah. Even bagi ayah saja, ini adalah pasport yang ke-8. Orang yang umurnya 50, 60 tahun ke atas, agaknya dah ada berpuluh dah pasport. Jadi ingatlah wahai rakyat Malaysia di luar sana, hargailah pasport anda dan kewarganegaraan Malaysia yang anda miliki. Nah, ya memang betul ya teman-teman. Sari pun rasa jealous juga ya. Wah, sangat senang juga memang ya kalau mempunyai warga negara Malaysia, punya paspor itu. Boleh travel ke mana-mana negara tanpa visa. Tadi katanya ada 3 bulan juga tanpa kita apply visa, boleh tinggal ke negara tersebut ya. Wah, mantap sekali nih. Sebut pasal kewarganegaraan ni, ramai yang tanya ayah. Ayah duduk Turki tu dah ambil kewarganegaraan Turki ke? Famous betul soalan ni. Ayah nak tegaskan di sini, walaupun dah tahun ke-17 ayah duduk di luar negara, not even a second I ever thought to drop my Malaysian citizenship. Pertama, sebab I'm very patriotic lah. Kedua, I still have the thought that in my old age, I still want to return back to Malaysia sebab Malaysia punya healthcare is the best in the world. Hari-hari tua nanti, di saat kita selalu sakit, mestilah kita nak duduk dalam satu negara yang healthcare dia terbaik dalam dunia kan? Lebih senang nak ke hospital, lebih senang nak dapat rawatan, lebih banyak peluang untuk jadi sihat, maka lebih mudahlah untuk beribadat. Wow, mantap ya. Oke teman-teman, nah itulah ya salah satu keuntungan jadi warga negara Malaysia ya. Satu kelebihan kalian itu hari-hari ada tengok satu berita ya, itu pasal mengenai adanya ibu dia adalah orang Malaysia dan ayah dia adalah orang macam orang Eropa sana lah ya, Eropa country sana. Anaknya lahir di luar negara Jerman kalau tak silap sehari, ibunya orang Malaysia. Mereka mau menjadikan anaknya itu menjadi warga negara Malaysia, bukan malah ikut bapaknya macam warga negara Jerman kan. Kita tahu di Jerman itu best kan. Kenapa tak apply warga negara Jerman? Tapi ibunya itu sangat mati-matian nak juga menjadi warga negara Malaysia. Nah, kira-kira kenapa ya? Mestilah banyak faktor yang baik daripada menjadi warga negara Malaysia. That's why orang mau menjadi ke sini kan, bukan ke ikut bapaknya. Ada juga beberapa yang Sari lihat, Sari agak sedikit jealous, iri juga ya. Memang kalian juga harus patut bersyukur sekali menjadi warga negara Malaysia yang orang itu memang teringin sebenarnya tapi memang tak boleh ya teman-teman. Tadi beberapa keistimewaan ya. So kalau kalian datang ke negara-negara mana ya, itu hari Sari pernah juga ngerasakan itu ke Dubai ya teman-teman. Dubai sana kalau kalian kasih tunjuk saja paspor Malaysia, mereka sangat menghargai korang sebagai rakyat Malaysia. Nah kalau kalian sudah pernah ke negara-negara mana saja teman-teman, mestilah ya kalau kalian adalah seorang traveler, mesti paspor kalian itu banyak sekali cop-copnya ya. Bang itu dia cop saja tanpa ada macam visanya. Kalau negara lain itu sudah setebal ini karena mereka kemana-mana negara itu harus memerlukan visa. Nah segitu aja video kali ini. Semoga video kali ini bermanfaat, tambah-tambah informasi juga. Seperti kata abang ini tadi, bukan mau menyombong ataupun riak ya. Ini tujuannya sebagai informasi saja buat yang tak tahu menjadi tahu. Oke, so terima kasih telah menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa untuk klik tombol like-nya sebanyak-banyaknya buat Sari lebih semangat lagi. Thank you again for watching. See you on my next video. Misari. Bye.